Kei min Sia Lam Khai. Kei kum 5 pha zo. Lai Thiangtho sim tu khi. Sam Late number 23, tang 1 pan tang 6. Jehovah lak ah a hi hi, ka kithangsat siangpo ka nei hi. Ama in lawina sung ah hong omsak a, tui thiancin a mun ah hong paipui hi. Ama in thanop a tak hong pia hi. Ama hong khensat bang in lampi tangtang te ah hong ompui hi. Thina lungkham nuntakna sung khiat, ka tam in ka tam zong in ka lam pua tu hi. Bang ziam ci le, Topa awng, nangma in kei taw nong om khawm a, na tawcin na mawpum le na ciangkun in kei hong dal hi. Ka ngai te mu tang in, a nepna pawi hong vawtsak hi. Neungnapi pa bang in nong maw a, ka lu sathau nong thisak hi. Ka hai a damna in nong vo hi. Ka khantoh tung in na cina le na itna in kei na ompui taw, ni sung ah a tawntung ka team tu hi. Amen. Piancilna lian 27. Piancilna lian 27. Na sang ciang 3b. Ama tung ah a kha pai ka thupha ka pia zo a, a tawntung in ama hi zo hi, ci zo hi. Thuhilkikna. Thuhilkikna lian 11. 11, a no 18. Kong thupiak te na cim le, na ngam sung ah ciamte vun, na pa na sawmte vun a, nong pasak tu in na talawp bek vun. Amang lai sia. Taking to account work is paying to God's heart. Thuhilkikna a lian 6. A no 5. Topa na Pathian sia na thin theampo, na tha theampo le na tana theampo taw it vun. Thuhilkikna a lian 8. A no 19. Topa na Pathian minthan heak vun, ahi bang le pathian dang te pen na seam heak vun. Na pang ni uh le, lotang kithaumna pawi na thuk tu hi, kong hil hi. Korin masa a lian 6 a no 19. Korintu masa a lian 6 a no 19. Korin masa a lian 6 a no 19. Na pum. Na pumpi uh sia Pathian hong piak, note sung ah a teang Kha Thiangtho piak in ahi zong, note pumpi sia noma itsak hi ngawl a, Pathian itsak hi. Sawltak te a lian 4 a no 20. Bang ziam ci le ka musak uh, ka zaksak uh, sia tasan in kong tep to hi, ci hi. Sawltak te a lian 1 a no 8. Ahihang Kha Thiangtho note tung ah hong pai ciang, khualenna taw na kitimtuah a, Jerusalem pan kipan Judea ngam ah le Samaria ngam le lei vantak in ka teti nei tu hi, ci hi. Efesa te a lian 6 a no 1 pan 3. Tate awng, note pate thu na ngai tu sia a takpi lawta vun hi. Hi sia in noma na sep tu hi. Na nu le na pa lawta vun, a ci sia kamciam taw i thupiak masa bel hi. Tua hi le na theampo sung ah na khangto tu a, zingto na khanzang tu hi. Johan a lian 4 a no 24. Pathian sia tha hi a, tha hi bang lam bang taw mihingte in a masial bang tha taw mate hi, ci hi. Joshua a lian 24 a no 15. Joshua a lian 24 a no 15. Ama na na seam nuam bua le, tuni in kithaumna khua taw seam tu na ziam, i tam bulpi te in Mesopotamia a biak pathian te a tu ziam maw, tu laitak i tena leitang a nei Amor pathian te a tu ziam, kei kong pui ta le, kei ka le Topa taw ka seam tu hi. Rom te a lian 6 a no 13. Rom te a lian 6 a no 13. Tua bek taw maw na panglawpnate sung ah na kizang tu in na pumpi na taw ka pua bua, ap thei ngawl tu ni, ahi ngawl zong in, thina pan a kingangtasak kik mihingte bang in na pumpi uh thuman kikang taw kizang tu in Pathian tung ah kipia vun. Mate. Mate a lian 20 a no 28. Mihing Tapa in muanna sang tu in hong pai ngawl a, la seam tu le nuntakna pia mihing tangma te taw tu in hong pai, ci hi. Sam Late nambat 100 a khen 3a. Topa sia Pathian. Topa sia Pathian hi, ci in ciamte vun. Late 96 a khen 9a. Pathian Tapa hong kizang ciang in Ama mai ah kun. Galati te a lian 5 a no 13b. Itna taw kha khat kihong vun. Galati te a lian 6 a no 10a. Honpa i ngasan in mihing theampo tung ah a pha i seam tu hi. Late 37 a khen 3a. Topa muang in, ngamta pha ngamta vun. Korintu masa masa, alian 13, ano 4 e. Itna in thinhoi a dik hi. Hebru te, alian 13, ano 6. Topa sia. Topa sia kei hong hong pak hi. Johan, alian 13, ano 34. Note. Note kong it bangma in khat khat na ki it hamtang vun. Mate, alian 28, ano 20b. Tua ciang. Tua ciang Honpa dang in note taw ka hong khawm tawntung hi, ci hi.